Kardom 14 August aning asam baji phopen difu kasta stadium afilalong Karbi Film Artist FC lapen Jirpo Doctors FC angbong pre-independence day football match mate friendly football match padoponji lasi nangli tum kadoko ita labangso ni labangso friendly match tangkelang dunji aphan ninga klong pen nang chone glok Kardom Jirpo Doctors FC difu lapen Karbi Film Artist angbong friendly football match padopon ji tarik 14 August apor aning sambai phopen labangso kepathu ke ilitum Bharat Sadhin kelong arni pachitondun lapen Amrit Mahotsav amen pensi padopon ko lasi nanglitum kaduka veta nangchetong dun pen ardi nang pi duntha lapen ning nang parong duntha non along muniratum ason akeso dopi setame kepathu pen ok pran cepamia phan awar saimi pi lasi lihin pen mate joint director health ahin penta labangso kepathu aputhak kaduk kaveta ardi pipen okpran cepa meje pan chunirilo Agos achiklo tarik kreket hompen tarik krepho arnian ilitum kaduk kaveta adon tinta Indian national flag cetardun pen la ansuse Bharat adera pan kachinghon cepaklang duna